Arkiman, lukuman, Sranan san e psa de ini foroisi, ini gadri, ini achtertuin, winsi pe yu de, wi e bari wan switi kon na ini. Leki fa wi e ferstan, dan wi e bari odi, noord go miti zuid, oost go miti west. So odi yu de ini a bromki dyari fu mama Sranan, dan zijt gij gegroet. Èn leki fa wi e taki a tori, dan mi nanga brada Rutger. Ya, Masra Gambo, dan un de tide baka fu tyari den prenspari nyunsu, leki san yu taki. Ma ya, fosi un bigin, dan un taki den sma odi na tra sei. Ala den Srananman san e tan na tra sei, den diaspora sma, Sranan san e psa, e bari den wan odi. Èn wi e aksi den meki den tyari den sturu nanga den bangi, ala san kon sidon si a radio of telefisi, dan den volg unu, want tide tori de fu taki, Masra Gambo. Uiteraard. Ya. Yu e ferstan, arkiman, èn tide a odi fu tide de so. Meki un bigin taki en taki aksi baka a srapu moro aksi fesi. Yu e ferstan, yu no sabi san wani taki a sani dati. No, mi a wan beeld, ma yu kan leg dati voluit uit. So, te wan man kapu yu nanga fesi seefi na aksi, dan yu e si brudu e kmoto. Dan yu kan go a rechter, den man dresi en. Ma efu den kapu yu nanga baka seefi na aksi, takru brudu e tan sidon ini yu skin. Yu kan dede. Yu kan dede. Oké. So, we arkiman, lukuman, yu e ferstan taki te sma wani tyari trawan go ini crisis, yu ferstan, dan den e lobi botro wijsman, botro gi den mofo. Want den e kosi witte jongens in korte broeken, ma den e gebruik wijsman botro. Dan den e lobi wijsman botro gi den mofo fu kon kisi sma fu tyari go ini crisis. Yu sabi toch, dati a langa den man e gersi de rattenvanger van Hamelen. Dan un volg. Na libisma so. Yere, meki dondro sabi dati wi e feti tegen a pina. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Tra man e seri den oto. Heri dei wi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Èn wi taki, fende mus drai ala sani terug. Ala sani mus drai go baka. Èn efu a no man go drai en baka, dan trawan o de. Trawan o de. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben, zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Een corrupte, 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 corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Ik stem weer op Bouta. Ya, famiriman, lukuman, arkiman, dan un si fa a man dyompo tapu a truck. A man ben beloof unu fa a o tyari ala sani, Sranan o kon falo switi, maar te un luku a tori eigenlijk, dan yu si taki na crisis a ben beloof. A o tyari go na crisis, meki un de afhankelijk fu a partij fu en. Iya, yu e begrijp, arkiman, fosi den go ini a crisis, dan yu sabi dati den ben weri den vest toch. Den vest fu bedrigi, laster nanga corruptie. Dati den ben weri. Yu e ferstan, arkiman, lukuman, wi e gwe moro fara nanga wan blo. Yu sabi toch. Èn den oorzaken fu a crisis. Yu sabi, gi mi wan oorzaak fu a crisis. Yere no, efu yu luku ala den tori fu a crisis eigenlijk. Fa a du ontstaan. Dus yere no, in de eerste plaats, te yu e drai wan kondre, dus dape yu bigin toch? Iya. Den poti sma san sabi drai kondre. So. Yu poti man san in het verleden, yu volg a man, efu no wan negatief tori no de na a man. Ala den tori dati. Dan yu e nyan go doro. Dan yu e poti a man. Dan yu e poti a man. Dus yu e bedoel yu e wroko nanga kunde en kennis. San a sani e wroko. O, dati yu e bedoel. Yu sabi toch. En dan yu mus werk corruptie weg. En yu no mus hol den instituten uit. Want dati na den oorzaak fu a crisis. Want corruptie, den man hol den instituten uit, bijvoorbeeld mi o kari kon justitie, den man hol en uit, waardoor a criminaliteit yu no man bestrijden optimaal. Yu sabi toch, onderwijs taki pe yu poti mi. Want ya, wan kangaroo dape de, wan boksi ibri yuru. Yu sabi toch, e hol IOL nanga ala den sortu sortu sani dati uit. Yu e ferstan. Dan volksgezondheid taki pe yu poti mi. Taki nanga mi. Dape na probleem. Soso probleem dape. E dati. Mi e taigi den man bigin nanga a BASO tori. Iya. Ala sma van 0 tot 16 bo. Sabi san nanga a BASO? A BASO, a man e backfire toch. E backfire. E backfire. Want yu sabi, a man, den man beloof 0 tot 16. Iya. Dati ben de gratis. Iya. En fu 60 go na loktu. Wakti, a pripom no koti mofo. 60 go na loktu owktu gratis. Mi no koti mofo. Ma yere dya. Mi yere den man o kon prati a oso now. San den o prati? Den man o waka e prati BASO karta a oso. Dan fu du san? Mi no sabi. Gewoon prati, du san? A leki te yu e kisi wan pasi fu go luku datra. Dus dati, ma ya, efu yu luku a sani so, Masra Gabo. Iya. Moro nanga moro a man e kon crisis fu mi, a heri BASO sani now wroko srefi fu doro datra. Èn fu den sani san mi nanga yu taki dya, brada Ruth, arkiman, na sasa ba yokromo. Dan yu e begrijp taki den sani disi yu kan du den dankzij den 28 assembleeman. Den 28 plus. Nanga den gereshuffelde ministers. Dan yu kan du den sortu sani disi. Want dan kennis en kunde no de. No de ape srefsrefi. A no de srefsrefi. Mi e taigi yu. Iya. Èn dan te yu luku, dan yu e ferstan taki ala den sani disi san den man disi broko. A front waarin VHP ben de tu. Den man herstel den sani dati. Un o kari kon. Un mus kari kon. Yu mus kari kon. 1980, 1982, taki nanga mi. Militair regime, 500 miljoen, tata. NF, den man scatter. 1982, 1987, a dyen baka, militair regime, financieel economisch. Recessie. Recessie. Probleem dape. Problema, e dati. 1987, 1991, frontregering kon. Sabi san, taki nanga mi. Den man seti ala sani baka. Ala sani san ben go fout ini a economie. Iya. Den man herstel en baka. Dus a economie ben herleef. Ya, ya. 1991, 92. Sabi san. Dan den man kon baka toch. So, a paarse bedrog. A paarse bedrog kon baka. Dan yu e grabi a tron puinhoop. Ala sani kon broko baka. A no gewoon puinhoop. Bun puinhoop tu. Grote puinhoop. Grote puinhoop. Yu e ferstan. Mi e taigi yu. Dan wi e gwe doro, 1992, 1996. Frontregering. Sabi san. Den man kon baka, den man herstel a economie baka. Herleving, dus a sani bigin gro go baka. Iya, ala den, yu sabi toch. Dus yu e si a verschil, arkiman, lukuman, taki binnen a front, dus dape VHP de bij, na batterij aan kennis en kunde. Yu sabi, den man e benader den sani wetenschappelijk. Den man no e go tnapu, dan den man e spreek wenselijkheden uit. Sterk aan gron. Sterk aan gron, den e spreek wan wens uit. Nee. Den e kisi baka 1996, 2000. Na soso probleem baka. Wakti, wakti, mi e si wan. Soso probleem baka, den nul, den dri nul toch. Oh, den moni disi. Ya toch. Dati kon. Dati kon baka toch. Bosobroki tori. Ya toch. Dape na probleem. Soso probleem baka. Soso probleem. Dan wi e gwe moro fara, arkiman, lukuman. Yu sabi toch, 2000 go miti 2010. San psa? Regering front doro baka. Den man doro baka. Ya. Na a srefi liedje baka. Na a srefi wan poku. Nee, dus den man kon, ya, dan ala sani herstel baka. So, yu abi wan verschil toch. Luku, efu yu no abi tifi, dan yu doro ini wan tyen gron. Taki nanga mi, yu o man nyan tyen? Yu no man nyan tyen. A wan sani san yu kan du, efu yu e lobi anu na tyen skin, na dati psa nanga den man dati yara. Ma den man fu VHP, a front, den man abi a tifi fu nyan man tyen. Natuurlijk, den man sabi san den mus du. Ya. Den man sabi a tori. Na dati na a tori. 2010 go miti now. Den man doro ini tyen gron baka. Ya, a fu yu tan teki a koers. A fu yu tan teki koers. Fa a waka, fa a koers. A koers. Brada, a koers. Yere no, door de bank leg uit. Ala den man leg uit fa a koers bo saka. Ya. Noti, noti. Soso go a e go a lo. Niente capito, mi noti. Niks no psa. Ma yere no. A regering disi. Yere no, a no abi hori a spotu moro. Nee. Un gwenti a sani kba. Ya. A koers nooit te den man de, nooit den man man saka en. Mi e taigi yu dati. Noiti. No, noiti. A dyesi koers e tegen den. A koers e, den no sabi noti toch, dan fa yu e du? Den no sabi a sani. Èn fu sori den onkunde fu den toch, dan san den man e du, dan den man e kon nanga wantu showproject. Dus fu breni yu ai. Terwijl den man e baka yu nanga yu eigi fatu. Iya toch. Yu sabi zogenaamd taki den e wroko, èn te den man e du wroko. Want mi yere wan sma ben taki wan sani. Den man e beri paars fraga toch. Dan wan man taki na mi e skiti a project voor, dus mi mag poti a paars fraga. Iya, ma suma o pai a man? Kande den sma dati e denki dati na NDP o pai. Nee. Kande den denki dati. Na mi nanga yu moni. Tuurlijk, na belasting sensi e pai. Yu sabi toch. A so a sani e wroko, niet anders. Dan yu e begrijp, arkiman, lukuman, yu e ferstan, wi e gwe doro moro fara. Èn den man na kampioen ini a pramisi. Pramisi sani, beloof, ala den sortu sortu sani dati. Ma wan sani mi o taigi, brada. Yu kan naki wan oso broko ini wan dei. Dati na altijd so. Ma yu sa man bow en ini wan dei? Mi no denki, yara. Yere no. A sani san Door de Bank ben leg uit. Dan ben bow a fabriek, toch? Huizenfabriek. Iya. Toch? A fabriek na dape. Iya. Omeni feifi oso wan dei den ben bow. Iya. We, mi no si noti eens wan. Wan kwart. Noti, noti. So. A enige sani san mi sabi, san den man e du, masra Gambo, na onthul borden. Borden. Borden, pe sani o kon. Ai, dati a klari. Ma wi o kon, want wan bord tori de, wi e kon na en. Wi o kon na en, ma dati na kampioen fu den man. Den man na kampioen onthul borden. Dati wan. Iya, want den man ben onthul AMC tu toch. Ala a suikerfabriek tu toch. Iya, ala sei. Saba fabriek. A bord wan. Bord. Bord klari. Klari. Einde. Nooit more. Einde dienst. Ya man. Yu e ferstan. Terwijl efu yu luku buurman, yu sabi pe a man ben stop teki buurman toch, fu go a conferentie. Guyana. A man ben stop teki buurman. Dus a man bereken tak' a o mislei buurman. Tyari buurman kon ini a mara watra, ma buurman no yere a tori dati yara. Nee, want efu yu luku Guyana go nanga IMF ini se. Ya mus yere no. Guyana go nanga IMF ini se. Iya. Sranan ook, Sranan, IMF ben kon dya tu toch. Iya. Ma a man ben stel voorwaarden toch. Iya. Dus yere no, Guyana taki yere no, mi e wroko nanga yu. Iya. Someni procent, 1 procent, 2 procent, 3 procent. Iya. Toch? Ma yu mag controleren mi. Yu mag. Yu mag controleren mi. Ma dati san psa dya. Dya. Iya. Yere no, a moment di IMF taki yere no, controle. Iya. Dat woord controle. Yu mus weri wan doorkijkjas. Ai, yere man, no, nanga den man suri en wrokoman. Wi si gi 0 procent. Un no wani. Wani wan dyonson controleren unu. Opo baka fu en san den du. San den go teki a 9 punt zoveel. O, dan Hufi van der Leen kon in beeld. Ya toch. Dan a man go leni a 550 miljoen. Yu sabi toch. Ya, 9 zoveel. 9 zoveel rente. Ya toch. Èn nownow na 50 miljoen wi e pai wan yari. Dala. Kande daarom meki a koers e gwe. A koers. A musu. A musu, masra. Yu e ferstan. Yu no man du neks. Èn omeni bedrijf no broko. Ma yu sabi san mi kon ferstan, wan lo Sranan bedrijf e go na Guyana. Ya, yere no. Yere, a Sranan bedrijf mus go na Guyana. Omdat yu e begrijp te yu de dya ini Sranan. Yere, unu a Srananman eigenlijk wani ala sani gebeur dya. Iya toch. Unu de negatief, unu wani en dya. Ma het probleem fu Sranan, onder leiding fu Door de Bank, a paarse bedrog. Het moment a bedrijf kon dya, a man aksi vergunning, dan yere man, omeni tyuku mi e kisi. Dati na tori. Iya. Ma tra sei den man e pai tyuku toch. Nee, yu e kon, yu e du den, yu pai volgens regel, yu meki yu huiswerk, dan yu e tyari go doro. Ma yu yere kba fu isolatiepolitiek. Want na so yu e tyari so yara. Mi e taigi yu. Mi yere na isolatiepolitiek, ini Sranan wan mi yere a sani dati yara. Dati de ini Sranan. Servië tu. Servië ben tu no? Rusland. Oké, oké, oké. Dati mi ben sabi, ma dan mi sabi en now. Yu ferstan? Na daarom meki a man wani tyari un gwe dape toch. Dape wan. Iya. Ma na san yu feni fu den man? Mi no sabi. Yu e taki niet. Noti noti. Noti noti. Yu e ferstan? Noti noti. Yu sabi toch. Want yere dya, un no e gwe moro yara. Nee no. Nee toch, dat komt door die isolatiepolitiek toch. Un go na India, a tegenbezoek toch. Nee, ma mi no, yere no. Fa, yere no. A man kisi uitnodiging fu go dape. Iya. Dan yu sabi dati sei na wan pikin fromu sani gi a man. Èn yere no, normaal. Iya. Yu ben taigi mi wan sani verleden. Yu no sa teki yu ai tyari go stoto nanga wan maka toch. Èn yu sabi dati, uiteraard niet. Èn yu sabi dati efu yu go dati, probleem kan teki. Nee, yere dya, mi mma no taki dati. Mi mma taki efu yu abi botra yu ede, mi ben de a, mi nanga mi mma ben de a Koroni toch. Dan den Koroniman ben koti wan odo. Yu sabi toch. Den koroman taki efu yu abi boter tapu yu ede, te a son e saka go na west, efu yu abi boter tapu yu ede, a e opo gi yu, kmoto a west kon baka. Dus a e smelter tapu yu ede. Dus kande a man e bereken efu mi gwe dape, ma a boter o smelter. Yu e ferstan? Want in feite te yu e du isolatiepolitiek, dati wani taki yu e isoleri yusrefi, èn yu e isoleri a volk di yu e gi leiding. Ma dati yu e si so toch, want efu yu luku a isolatie leki san yu taki, politiek san a man e du, a man no kan go na dorosei. Dan a man e sorgu dati a volk no man go tu. Behalve dati, a e meki a volk moeilijk gi yu. San yu fu kon, yere, no te yu go na dorosei, yu mus abi dala toch. Yu mus abi dala toch. Uiteraard. Èn efu a dala na 1 op 2, dan yu kan go de. Ma a man e sorgu dati a de tapu 8, a feni luku a poti a 10 gi yu. Yu no e gwe leki dan euro taki pe de. Mi, yu no e gwe. Dan euro taki pe poti. Yu no kan gwe. Yu no kan gwe. A fu yu tan dya. Dan yu e tan a wan tra sani. A man sa nodig yu uit, Masra Gama. Dan kan broko baka. Ma dan efu yu aksi efu Kleine Pollepel nanga yu ambassadeur o di yu ben leg uit taki yu bo voer taki economische diplomatie, so bun so yu bo brada frei fu a kondre. Dus a buitenlands beleid fu yu bo de van dien aard taki yu kan tyari yepi kon ini a kondre, bilateraal yu e du sani. Want leki fa a man fu India ben kon dyaso, dan te yu go baka. Want Kleine Pollepel trouwens, a nen e taki en kba, Kleine Pollepel. Efu yu poti yu anu tumsi nanga a pikin pollepel, yu finga e bron. Dus ze kan niet te diep erin gaan. Yu e ferstan? Dan yu leki president mus man go fu go trowe a gewicht ini a wegi. Dati. Yu sabi toch? Taki mi dya, mi doro. Mi doro, èn dan na disi disi. Ma o di yu no man du dati, a volk e scatter. Altijd. Altijd. Yu sabi toch? Ini a kondre. Terwijl te yu luku den sani disi, yu sabi toch, dan yu e ferstan taki efu yu luku fa den man disi e tyari densrefi toch, dan yu luku fa te den man go na buitenland, kande daarom meki a man no wani go tu. Dan yu e si fa son man e tyari densrefi na buitenland. San den go koiri, of den go na wan congres of ini wan meeting. Un luku dape san den man go du. Ja. En hier zit hij aan het stuur. Kapitein Kesho. Kapitein Kesho, verstand Gangarampan. Ja, ja, op zijn Zwitsers. Namens de DNA-fractie. Ja, op zijn Zwitsers. In Suriname. Ja, hij heeft de kapiteinsopleiding nu heel gauw gevolgd. Bij de NDP heb je alles, vooral bij de fractie. En nog vijf. En we zijn in Genève, Zwitserland. Yes. Het gaat u goed in Suriname en tot ziens. Oké. Ai, Masra Gambo. Dus Wakti, mi e gagu toch. Yu musu. Mi e gagu, yere no. Yu musu. Wakti, san den man go du dape? San den man go du dape? Pe den man go? A man go leri fu tron boto kapten. Ma sortu kondre a go baka? Zwitserland. Zwitserland. Ya. Ya. Genève. Serieus? Ya. Ma yere no, ma yu go na Genève, a sani no? Zwitserland. Ya. San yu go du eigenlijk daar? Arki, bigin na a conferentie. Conferentie, ya man. Ya, te yu go, want yu sabi den man e taki tu taal ini Zwitserland. Den man e taki Duitsri, wan deel e taki Duitsri, wan deel e taki Frans. Ya. Èn efu yu go na wan conferentie, want mi go kba, mi sabi. Ya, ya, mi sabi, ya. Yu e ferstan? Dan den man e weri headphone gi yu. Dan yu e yere Engels. Oké. Yu no e yere tra sani. Want mi e bereken, yu taki Duitsri nanga Frans. Mi no e overschat den tu man dati. Ma mi de so zeker den tu man no man taki den taal dati. Dus den man e taki Engels. Ya, den e gi man Engels tori. Ma Engels tori. Dus den man e kisi a headphone. Ya. Dan den man e arki Engels. Den man e yere Engels. Ma efu mi luku tapu a bigi sipi pe den man ben, a sipi, a boto. Dan wan fu den man e taki Engels. Dan mi e twijfel ook tu ini a tori dati. Fa a waka? Want a Engels san a man taki dape. Nee, wakti, point of correction. Want Visa Ati e vertaal wan stuk fu Suralco no ete. Thiago. Yere no. Omdat yu sa san a man e vertaal so langa. A man e bereken taki yere kon vertaal en falek brokobroko gi den man si. Want efu yu vertaal en fu a musu eigenlijk, dan kan den srefi no man leisi. Dus bakbakba. Juist. Dus efu yu arki san a man leg uit. Fa a man e leg uit. Fa a man na NDP, weet ik veel, fractie no, ala den tori dati. Ma wakti, mi o aksi. Na NDP-fractie ben go na Genève, a Zwitserland. Dus, nee, yu piki a sani dati, yu mu piki. Ya, a sani dati mi no man begrijp. Mi luku a tori tu. Mi no man begrijp a sani dati. Taki wan parlementariër fu a kondre, kondre fu Granlanti Krutu-oso, En Sranan. En a kondre pai fu yu gwe, a no NDP pai yara. O nee, want di mi si a sani, mi bereken tak' wan na fo flight yu e teki yara. Yu o frei dya go miti Schiphol of pe in Europa, dan yu e teki ete wan tra pikinwan fu go miti Zwitserland. Dus dan na tu go, tu kon. Na fo. Dan na yusrefi e pai a moni fu go. Mi no denki. Fu go tron boto kapten. Mi no denki yara. Ma dan san na en taki nanga mi. Dus yere, a fasi fa a man tyari ensrefi dape. Fu leg uit san a man na wan NDP, a man na fractie NDP. Yu sabi toch, a man na wan Srananman, dati a man taki ook tu. Ma a fasi fa a man tyari a sani, dan mi e bereken taki yongu, na den man disi. Yere, den tu man disi, wakti, kon tyari. Na tu schuifkast, a wan na Wolot no? Wan na Wolot, a na wan fu den schuifkast. Oh, wat mi, schuifkast, want a man na noti yara. A man na achter, a man na achter, fa a man e taki a sani. A baka e tyari fu a man swati. Want yere no, efu mi luku den tu man disi, dan mi e bereken a volk, Sranan volk, poti den man dape sten. Mi no denki yara. Den man na schuifkon toch. Andermans dood, dus yu sabi fa accommodatiepolitiek de. Dus dan den man e accommoderi man fu tra man kan kon aan de beurt. Oh, want mi o taigi yu eerlijk yara, efu mi luku, yere no, ala den tori disi, te yu luku den tori disi, dan sani e kon wereldwijd toch, want a go dape, den man e seni en gwe toch. Iya, ma yere dyaso, na wan syen tori yara. Na syen tori ya. Want yu mus begrijp tak' a sani no e go bun ini a kondre srefsrefi. Dan yu e meki a komedi disi. Dus yu e sori a volk nanga opo ai. Yu e taigi a volk tak' piri ai, luku fa mi e vernietig yu moni. Fa mi e, juist, fa mi e geniet dape, dan yu e pina dape. Dan yu e pina dya na oso. Dus yu e kmoto dya nanga mi moni, go hori bigi boda a tra kondre. Yu e ferstan? Dus a man leg uit kba tak' yere no, mi na NDP, mi na trobi nanga volk, mi e geniet dape, mi e tron bootsman. Na mi de zondvloed. Ya, mi e tron botoman. Ondertussen vieze ati nanga den jongens den di e prati pakket gi unu. Ook tu. Ya toch? Na dati na a sani. Dus den luku den tori, den e bereken tak' san e psa ini a kondre Sranan. A so fara un fadon. Iya. Un fadon. Na ma den man disi na den man di abi, den man sabi fu creëer crisis. Dan den man e lei gi witte jongens in korte broeken. Yu e ferstan? Want Guyana hali in. Ala den sani dati. Terwijl na den srefi grondstoffen san Guyana abi, yu abi tu. Den srefi sani di ben miti den man a ten fu bankencrisis. Ala man du en best opo kon a loktu. Yu wan de no man e broko sani. So, dan mi wani meki a volk si a tegendeel van mensen die het land, want Masra Chan ben de na a srefi congres dati. A ben de ya. Dan yu luku a primeur pe den man teki en poti a fesi fu gi leiding na a sani. Ondertussen tra man de a watrasei. E plei bootsman. Ai. E taki Engels zogenaamd tu. Ma yere dyaso, mi o leg yu wan sani uit, brada Ruth. Te yu si den sortu sani disi e psa, yu sabi fosi te yu ben de, yu a skofu toch, yu e waka a strati. Den man e taki luku wan watrasei man e psa dya. Na dati, en efu yu gwenti tan watrasei, watrasei yu sa go nomo. Altijd. En altijd a man wroko a watrasei ya. Ya, dus dati. Altijd a man wroko dape. Yu e ferstan? Ala den tori dati. Dus dan yu e ferstan ya. En dan tra sei baka, Masra Assis de a wan sei baka. A man go ini wan hebi conferentie. Dus na den sani dati, dus a Orange Movement e kisi erkenning. Yu sabi toch? Ma mi wani aksi wan sani, Masra Gambo. Fa den man, den tu man gwe, mi wani kon terug tapu a sani, want a sani e hinder mi toch. Taki a tori. A sani e hinder mi, yere no. Den tu man gwe, want mi ook tu gwe bepaalde sani, mi du bepaalde tori. Ya. Yere no. Te yu go a wan conferentie a dorosei. Dan mi e vraag misrefi af. Na eigenlijk a tante Jenny mi wani aksi. Iya. Den man gwe. Tante Jenny, even mi no koti yu mofo. Tante Jenny. Arki bun. Ya, mi wani aksi, yere no. Leki Srananman mi wani aksi. Te den man e go a wan conferentie, toch? Te den man kon baka, mi no sabi wan eis de, vereis de dati yu mus gi wan verslag. Want mi, yu mus poti sani tapu papira gi mi, want mi sabi bedrijfsmatig. En efu yu e du wan sani bun, want mi sabi tak' te mi ben gwe, te mi kon, dan mi dringi toro, mi sabi kba, a man no ben fu taigi mi, dan mi meki wan verslag. Omdat yu mus train tra man. En a volk mus sabi san yu go du. En sortu voordeel a volk o abi. Dati. Dus mi e vraag mi, den tu man di de dape, den e plei bootsman, trawan e meki show nanga den wan dati, trawan e taki Engels, mi sabi sortu Engels den. Ma wakti, mi no koti yu mofo. A wan fu den man no go, want a man Wolot toch. A man no go a liba. A ben kan go ini a liba. A ben kan go ini a liba. Ma tra man ben o dede. Want Wolot ben o overleef ini a liba. 100%. Iya, ma yu si a trawan. Kesho. A man klari. Dus dati mi e vraag mi toch. A verslag mi wani si, èn mi wani si. Want te den man stop nanga headphone, Engels e taki. Den yu mus skrifi. Iya, yu mus meki notisi. Yu mus sabi over san den man e taki. Ma fa a man kari a sani? So sani baya. NDP fractie. Ya, NDP fractie. Ma dati a man taki. Yu sabi man. Ya man. Na Engels a man e taki so. Na gevaarlijk. Gevaarlijk Engels. Engels mi e taigi. NDP fractie. Ya man. Dus dati. Yongu mi gad. Ma yere den sani disi. Den e tan achtervolg yu, yu libi langa. Dus te den man o gi joke, o gi a gersi stori fu sabi so. Assembleeman. Dan man sa de a eerste rij. Èn den man sa e verdien zoveel dusun. Someni dusun. Someni dusun, ya. Den luku den pikinman di go na skoro. Iya. Den man nyan universiteit, man nyan. Den man no e kon na bord. Den luku den man si. Iya toch. A syen tori. Ma ya. Den man si na fregel. Mi e taigi, mama Sragambo. Yere no. Un taki ook tu serieus tori, omdat den man is dan grappenmakers, ben kari den man. Ma taigi eerlijk. Iya. Dan mi no e kari man zomaar grappenmaker, ma den man sa baka oso plei. Ya meneer. Yere no. A sani Marcel Pinas. Yu sabi a kunstenaar fu Mongo toch? San na a man kunstenaar? Ya man, a man na kunstenaar man. Iya. Marcel Pinas. Iya. Yu sabi a man kisi wan problem nanga DC dape. Nanga fa a trawan nen, Miranda ben go dape. Suma, DC minister. DC minister. Iya. Ben go dape. Èn yu sabi, Suralco pe a wan at'oso dape. Iya. Ziekenhuis toch? Iya. Dan 2009. Iya. Dan Marcel Pinas kisi toestemming. Iya. Fu Suralco. Iya. Fu poti en kunstwerk dape. Dus omdat niks no ben de na Mongo. Iya. A binnenlandse oorlog tori. Nee, maar kunst en cultuur na wan sani di belangrijk ini wan kondre toch, van nageslacht. Ya toch. En efu yu e du kunst, moet men je waarderen. Mi e taigi. Leki fa den man e waardeer Bigi Boy toch? Ya. Bigi Boy e feti, den man e waardeer a man. Ma dan fu sanede yu no wani waardeer a dati? A sani dya is wan persoonlijk sani. Mi e taigi. Dus dan yu e begrijp a man dati hustle. Èn ala den pikin dape Mongo, den man kan go plei poku dape. Iya. Yu kan leri plei poku, dansi, ala sani. Dus den e taki kunst en cultuur toch? Mooi zo. Juist. Want ya wan onderwijs a wan sani so. Ya toch. Dus ma dan san psa? Dus yu e begrijp taki op een gegeven moment den man kon dape, a heri crew dati. San mi e taigi kba. Iya. Den man kon dape. Dan a Pinas no ben dape. Nee. Dan a man skopu a heri sani broko. A doro broko go luku san e psa dape. Yu rabu toch, want den man feni taki a regering abi a presi nodig fu poti wan skoro dape. Wakti, wakti. Wakti, mi e kon. Skoro a gi en baka. Mi e taigi yu. Bord o onthul. Onthul baka. Yu sabi toch? Bord o onthul baka. Mi e taigi. Dan yu e begrijp toch. Dan den man disi lobi showtime. Efu yu si den, dan den e go tnapu, den e poseri, e meki omen sortu modo, ala sani. Ma na den a bord yara. Na fu kisi na ana san a sa bai yu o kromo. Yu e ferstan. Dan yu begrijp, masra Gambo, ini a gebouw, 130 kunstwerken dape. Ini a studio den man anga seti. Dan di den man go dape, bepaalde sani den man vernietig. Yu grabu toch? Nog erbij. Èn dan san na moro moi wan. Yere no, dape den man abi Mongo Festival. Èn a boys e organiseren. Èn a sani ben go fu a zevende keer. Èn a sani no, yu begrijp, international. International, ya. Dati mi wani taki. International. Yu begrijp tak' per dag san den man orga kba na 7000 sma per dag e kon bezoek a festival dati. Iya. Dus den Fransman e saka go luku. Toch, dus dan Sranan e kon pikinso a loktu toch. A Srananman de bezig e meki a tori, dan yu e go broko en. Ma un lobi broko sani toch. Mi mofo no kowru toch. Den man taki mofo e si fosi ai. Mi mofo no kowru fu taki sani. Ma fosi un kmoto gwe, dus arkiman, luku, ma un yere ala den sani disi. Dan yu mus luku tak' a Orange Movement e waka. Yu ferstan? Dan yu e si tak' na ala sortu sma e de. Hindustani, Yampanesi, Ingi, ala sma, Kriyoro, moksi, kondre, baster, ala sortu sani e tyari densrefi na Orange Movement. Dan yu arki wan Yampanesi soso fu mi. Wan dyawa. Wan dyawa. Arki en. Voor mij, Javaanse broeders en zusters, kango stuler ku wang chowo. Aku nyuwen maran kwe kape, supo ye piso, Neng partij VHP. Ocho poto isin, bien wanganing meno wangamong yo iku partij Wonkeling. Ora saiki, ora partij Wonkeling. Iedereen is welkom. La voorzitter wis ngomong brungtje jari. Laten we voor die toekomst van onze kinderen. Iku ana ana awe tewe, sukoyo inter machu nang koroni awe tewe. Laten we vooruit gaan. Laten we voor die toekomst zorgen voor onze kinderen. Sluit massaal aan. Neng Saramaka a tewe installeer kern iku soso wangchowo. Net wat ik zei, meneer Jogi, de partij is gaan groeien. We hebben nieuwe mensen in onze structuren opgenomen. Er is een groei. Wij willen die groei niet alleen in Saramaka, maar wij willen de groei landelijk hebben. Dus mensen, sluit u zich massaal aan. Praat met uw kinderen, praat met uw kleinkinderen, praat met uw buren. En geef aan, de partij, de Oranje Partij is de enige partij die alles, die stabiliteit terug gaat brengen voor ons. Die die koers omlaag gaat kunnen brengen. Dat is wat wij verder moeten doorgeven aan onze broeders en aan onze zusters, aan onze landgenoten. Iya, dan di un yere dati, arkiman, sobu so a Orange Movement no e prei, a e move na ala sei a trein e tapu. Yu sabi, na ala pikinpikin halte, ala bigi halte, ala district e lolo. Èn a sani dati e gi sma kotbere. Tu sensi kastroli, mi e taigi. Èn dan un kon doro a kaba fu a programa tide freida, wi e winsi wan, iya, bigiman kon, wi e winsi wan switi weekend. Un tyari unsrefi leki wan heer in het verkeer. Èn yu begrijp tak' na manspasi weekend. Un no dringi sopi dan un go rij wagi nanga den sani dati. Un hori rekening nanga unsrefi. Wees verdraagzaam in het verkeer. Èn mi e gwe nanga den gebod disi. Ya, dus dan un mus sabi taki limboliseri niet, waiduseri niet, sharmileri niet. Yu sabi tok. Èn trusu yu anu ini a gron, na dati na a sani san un e predik. Maak je economisch weerbaar. Te yu yere sma, ala den tra sma e leri den sma fu den tak' den mus trusu den anu ini a gron fu meki densrefi economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dan yu tranga, dan yu tnapu. Yu sabi tok, èn na dati a Orange Movement e leg un uit fu un sabi. Èn mi nen na Masra Dignity Orange Movement. Gambo. Ya, Masra Gambo. Un mus tapu now, want a man doro. Ma fosi un tapu, dan mi abi fu taki nanga Sranan volk. Mi e taki nanga unu baka fu hori yu kondre Sranan krin. No trowe doti tapu strati. Efu yu nyan wan sani of yu dringi wan sani, poti a sani ini yu tas of poti ini yu oto, dan te yu go na oso dan yu e ruim en op. Ma no trowe doti tapu strati. Efu yu si wan man of wan famiri of so e trowe doti tapu strati, dan yu taki nanga a sma, dan yere no, unu na Srananman, unu no mag doti un kondre. Teki a sani mei na oso, dan yu trowe en, dan yu leri ala sma fa den sma mus tyari ensrefi, èn dan yu sorgu dati yu kondre tan krin. Èn mi nen na Masra Ruth. Ma kande yu frigiti wan sani, brada Ruth. Un no seni sma gwe ini a dungru kamra. Un musu. Iya. Un musu. Dan Papa Lach dape e wakti door de bank. Door de bank, ya. Anga suma moro? Un kan seni en nanga Fisa Aatje tu. Anga Fisa Aatje, dan Papa Lach e taki anga den dape. Un taki grantangi, te munde breki ten, 1 yuru dan un de na a sani. En als je niet in de pas loopt. Ik gebruik mijn energie om iets goeds te doen. Als je iets kwaads wil doen, gaat die kwade gedachte jou vernietigen. Ga met deze gedachte weg. Een goede gedachte is gebruikt, je energie is gebruikt om het goede ding te doen. Maar als je kwaad gaat willen doen, gaat diezelfde energie je kwaad laten doen. Maar die gaat jouzelf vermoorden.